Gwobr Pwyllgor. A'r enillydd yw Pwyllgor Cylch Meithrin Pen Parc. Mae Pwyllgor Cylch Meithrin Pen Parc yn gweithio'n wych fel tîm ac yn hynod y gefnogol i staff a theuluoedd y Cylch Meithrin. Mae'n yn cymryd ei rôl fel aelodau o'r Pwyllgor o ddifri ac wedi anwytho is-bwyllgor yn barod mwyn gallu trosglwyddo pwyllgor newydd hyderus i'r cylch yn y dyfodol. Mae'n yn cynnal bore coffi a chlonc gyda rhieni unwaith y tymor mwyn creu perthynas da rhwng y rhieni, staff a'r pwyllgor ac mwyn i'r rhieni gweld gwaith o ddydd i ddydd y cylch. By'r trysorydd yn gweithio'n galed i hwyluso system talu ffïoedd gan alluogi rhieni i dalu trwy system BACS neu siec yn unig gan arbed llawer o waith gweinyddol i staff y cylch. Every month I had to do an invoice for every child that was due in the Meithrin to secure their place really. Once people are committed to paying, people commit to bringing their child more often. And before you know it, you're full with numbers. Pan dath y cynnig gofal plant 30 awr mewn, wnaethon ni newid strwythur y cylch a'n amserau agor, felly bod plant 3 mlwydd oed gallu aros trwy'r dydd ar ddydd Mawrth, dydd Mercher a dydd Iau. Mae'r pwyllgor wedi gwneud gwaith arbennig yn codi arian trwy ennill nifer o grantiau. Grantiau'r loteri a Tesco, gan sicrhau fod y cylch yn gynaliadwy. Yn dilyn cynhadledd hyfforddiant y mudiad yn y dre newydd yn ddiweddar, ar gais y staff fe drefnwyd noson i rannu gwybodaeth gyda chylchoedd eraill yr ardal nad oedd wedi gallu mynychu'r gynhadledd. Fe drefnodd y pwyllgor fod arian yn cael ei roi i greu ardal arbennig o fewn y cylch i gyd fynd ar hyn a ddysgwyd yn yr hyfforddiant. Llon gyfarchiadau i Pwyllgor Cylch Meithrin Pen Parc.